Բարեւ բոլորին, բարի գալուստ իմ Ալիք Ժորժյան, այսօր ձեր հետ ես եմ Գրիգը։ Ժորժյան, ուրեմն այսօր վիդեոն դոնատ ենք անելու։ Ժորժյան, ուրեմն սկզբից հանում ենք նեոն կլոունը, հետո դեղին կլոունը, Ժորժյան, այնտեղ կվրցնենք ինկուբատորներ, կուպոններ, ջեքփոթներ, լիքը, վերջում քանենք Տայնի մագազինի սաղ նաբորները։ Առաջին դոնատը Սակի սայտի դոնատն է, Ժորժյան, Դրակուլայի։ Կտեսնենք սիկ, հետո տեղափոխվենք Գևի դոնատը, ժողովուրդ ջան։ Բոմբ վիդեո է, ժողովուրդ ջան, ուղղակի հիմա ձեր լայքերը դրեք, պատպիսկա եղեք։ Մենք արդեն սկսենք, ժողովուրդ ջան, ուրեմն ստեղ մենք պիտի մտնենք, փորձենք հանենք նեոն կլոունը, որովհետև թե վերջը նեոն է ու շատ սիրուն է։ Ահա, ժողովուրդ ջան, սկսեցինք 10 հատից։ Մեզի տվավ սունկերն ու բանը, բայց մեզի պետք չէ էլի սունկը։ Ահա։ Ու երրորդ պապիտքից արդեն նեոն կլոուն է։ Շատ լավ է, ժողովուրդ ջան, նեոնը շատ սիրուն է, ինձ թվում ավելի սիրուն է, քան մնացածը։ Չգիտեմ։ Հələ գրեք ձեր դուրը ամենաշատը որ կլոունը կու գա։ Նեոնը սիրուն է, բայց կապուտն էլ է սիրուն, բայց նեոնի հետ քիչ մը ավելի բաց է երանգը, ինձ թվա, դուր համար կսեմ սիրուն է։ Բայց դե կանայս կսխալվեմ, ես չգիտեմ։ Մի համ ակտիվ ձեր լայքերը կդնեք, ժողովուրդ ջան, մենակ դիգե ձեզնից պետք, որ ձեր լայքերը եղնի, որ մնացած վիդեոները ավելի հետաքրքիր ու հետաքրքրասեր եղնի։ Դիք вообще չգիտեմ ինչի, ժողովուրդ ջան, մի հատ իգամ սուր վրա խնդանք կը։ Լավ։ Ահա, ժողովուրդ ջան, սիգի ապնավիստանք ու արդեն տեղափոխվենք դեղին կլոունը հանելու։ Յոթ հատ ունենք, ժողովուրդ ջան, մեզի կմնա 23 հատ, հա։ Ու նայենք ինչեղ կու տա։ Երկու։ Ու լավ է տվավ ժողս։ Ահա, մի հատիկ, մի երեք հատ։ Չէ, մի հատիկ եմ տվավ, 13 հատ արդեն ունենք։ 15։ Չէ, լավ տվավ։ Այս սայտին ավելի լավ կու տա, քան այս ինչի ֆրցը, չչոգա ժող, սակը։ Չոս կսոս տեղ ինչի ֆրցրեց, բայց նու լավ կնամ։ Ինքը հաստատ մեզից մեծ ձևիմ լավ գիտե։ Սա հավայ կֆրցնե, հետո մի հատ կմտնի կլոունը, վայ կնորեք։ Գնացինք ստեղ, ուրեմն հինգ, ահա, սիկ երկուս, օ, էլի երեք հատը, չէ, լավ կու տա, բայց ցեք ժողս։ Սիկ ավելի լավ կու տա, քան ցինք մի ուրիշ իմ սայտը։ Ահա, ժողովուրդ ջան, էլի մի հատիկ իմ դոնատ գնաց։ Էլի 2170 ալմաս, շատ լավ է։ Անդիշ դոնատ է, սիկ եղե։ Գնացինք։ Ահա, ժողս։ Մի համ դուք իջեք վար, մաքսիմալ ինչքան կրնաք ձեր լայքերը դրեք, որ ավելի շուշուտ ելնի վիդեոները, որովհետև եթե կուզեք շուշուտ ելնի, պիտի ձեր լայքերը շատ ելնի, եթե կուզեք ուշ-ուշ ելնի, կնաք լայքերը չդնեք։ Այս վիդեոն հենց հավաքեց 1500 դիտում, մյուս վիդեոն կգնի։ Նայեք, կսեմ, եթե մի օրվամ հավաքեց, մի օրվամ կգնի, երկու օրվա հավաքեց, կգնի։ Ու ինչքան գիտեմ կգնի իմ վիդեո, ժողովուրդ ջան, իմ Տայնի մագազինից վերցնելը արդեն բոմբ վիդեո դիք մի ալ կարգի պրոպուսկի առնելը շատ հետաքրքիր։ Մի ալ կարգի ես դուր վրա կուզեմ տաժը դեմքս ավելցնեմ, ուղղակի քիչ եմ պիտի տանջվեմ, ժողովուրդ ջան։ Նայեմ, եթե ստացվավ, անպայման կենեմ ձեր համար։ Դուք մինչև այդ ձեր լայքերի ու պատպիսկեկի մասին պիտի չմոռանաք։ Գնացինք, ժողովուրդ ջան, արդեն 30 հատ եղավ, 600 ալմազ է մնաց, շատ լավ է։ Կներեք։ Ստեղ, ժողովուրդ ջան, ինքը, ստեղ մի հետաքրքիր բան պատմեմ, ուրեմն ինքը դեղին կլոունը կվերցնե, բայց որ կրկարեմ, գա, լավ որ դեղինը վերցրիր, կսե դե դուք սիրեիր դուր համար, սխալ է ասցե, ես սավ քու վիդեո դե, բան, դեսի քու սիրածդ կլոունը հանեմ, իր համար մեկ է եղել, էլի, կսե բան, դուր համար դեղինը վերցրի, բայց սի օրս կապուտը կսիրեմ, զարմացավ։ Ես կսիրեմ կապուտ կլոունը, որը ես չունիմ։ Բայց Գևը ունի, կարևորը կապուտը։ Ժողս։ Գնացինք սիքսպես։ Ահա, կարմիր ու դեղին կլոուն շատ լավ է, ժողովուրդ ջան, շատ սիրուն է իրանք։ Իմ դուրսով շատ կու գա, գրեք ձեր դուրը կու գա։ Ա, ճիշտ է, մի հատիկ եմ գրեք, ժողովուրդ ջան, դուք որ պրոպուսկ եք սիրեք, դիգել է շատ հետաքրքիր ու հմի ով որ կիջնի կոմենտների բաժնում մաքսիմալ շատ լավ կոմենտներ կգրե, ես իրան ստրիմի ժամանակ դռուկ կու տամ։ Ես արդեն գիտեմ, որ երկու հոգու դռուկ պիտի տամ, այս անգամվա ստրիմի ժամանակ ես մեր Գրիգոր 25-ուն կանալի սիլկեն կենի ապիսիոնում, ես այդտեղ ձեր դռուկները կընդունեմ իմ հիմնական աքաունտիս մեջ։ Դա համար սպասեմ գ բոլորի, ժողովուրդ ջան, սաղդ մտեք։ Ու ձեր տրուկները կ'ընդունեմ 100 տոկոսով։ Բայց դե պիտի շատ գաք, որ ընդունեմ, թե չէ, եթե քիչ մարդ եղաւ, հաստատ չեմ ընդունե։ Ու նաեւ խաղարկություններ եկել ենք, ժողովուրդ ջան, օրինակ, երեկ 15-20 ռուբլի խաղարկեցինք, մի համ տղա կրեց, թոփ 1 բռնեց։ Ես էլ էի 820 բաժանորդ հասաւ, կենեմ հենց էմի մտնիկ կը պատպիսկա կենիկ հասնենք 850 բաժանորդի կամ 900։ Ես սթրիմի ժամանակ ձեր համար խաղարկություն կերեմ, զանգակները միացնեք համ էս ալիքում, համ էն, որ առաջինը դուք իմանաք մեր վիդեոների մասին, որ ես սթրիմ կերեմ, որ դուք ներկայ գտնվիք այդ սթրիմին կամ վիդեոյին։ Ահա, ժողովուրդ ջան, ժողովուրդ ջան, վիդեոյի վերևում այս մասում, որ գրած է սկլադ ու X կրնակ տակ, այդ վերևների մեկ մասում, ժողովուրդ ջան, բան կենի, կենի մեր նախորդ վիդեոն, մեր շատ հետաքրքիր էլի վիդեո, ու հանեցինք խառոշ, կենի շատ հետաքրքիր վիդեո, սխմեկը դուր վրա, տեղափոխվեք ու այդ վիդեոնը նայեք, եթե որ դեմքս դրեցի, վերջում կենի նաև մեր բանը, ժողովուրդ ջան, մեր ամենաշատ դիտված վիդեոն, մտեք լիգե նայեք ու մեր կանալ նոր մտնեք, մեր կանալին պատպիսկանիք, որի մեջ որ խաղարկություններ կենենք։ Ու մի հատիկ մե դոնատի վիդեո, ժողովուրդ ջան, մտեք անպայման այդ վիդեոներն է նայեք, եթե դեմքս ավելցրիցի, այսօր վրա չի անել, իմ մյուս վիդեոների վրա կեղնի։ Ահա, ժողովուրդ ջան, ձիգ թվա դուք ինձի հասկացաք, մի համ ձեր լայքերը կտնեք, պատպիսկա կեղնիք, ամենակարևորը դիգեմ։ Մենք նայենք, մեզ էլ զենք կու տան, ավսիգդա, տեսեք, նոր Թոմսոնը տվավ, լավ է, վատ չէ։ Ահա, ստիցիշ կու տան, մի հատիկ եմ։ Չէ, դե նավսիգդա տալը շատ դժվար է, ժողովուրդ ջան, այդ մի հատից։ Ու դիգ արդեն վերցրել է, խառոշ։ Վեց հատ բացեցինք, բայց դից մե բանեմ էլ տուր, մե բանեմ տուր։ Չէ, ափսոս չտվավ։ Ստից ուրեմն VSS ու FAMAS ունենք։ Ես էս FAMAS հանել եմ, ժողովուրդ ջան, վիդեոյով չէ, բայց բանով հանել եմ, հաստատ հիշեմ գա։ Այսքան էլ լավ FAMAS չէ, բայց չէ, FAMAS-ը ի՞նչն է լավ, լքրեք դուք FAMAS սիրեք, ժողովուրդ։ Ես չեմ սիրե, չգիտեմ։ Վեց հատ է սուրից ունենք, բայց հինգ հատ է կբացենք, որ մի հատ մնա կոլեկցիայի համար։ Էս կոլեկցիայի համար հավաքողներին չեմ հասկնա, ժող։ Ես մենակ նաբորները կնա հավաքեմ, տեսեք, 61 հատ նաբոր ունի։ Ու ինքը չի բացա այդ նաբորները։ Ուղղակի պոմպ չէ։ Ահա, ժողովուրդ ջան, ստեղ ինկուբատորի կուպոն ունենք մի հատիկ եմ։ Գլավնին ինքը վերցրած կենի արդեն հաստատ, ժողովուրդ։ Այս վիդեոն ինքը ինձի շատ ճուտ է ղրկե։ Ես նոր ուղղակի կնկարեմ։ Բայց ինքը հաստատ գլավնին վերցրած կեղնի։ Այս վերև ես նաբորները շատ սիրում, ժողովուրդ ջան։ Ժողովուրդ ջան, արեք ստից ես արդեն մի քանի վայրկյանից ձենս կփոխվի ու արդեն կու գա ուրիշ վիդեո կմտնենք, ժողովուրդ ջան։ Դուք բայց լայքերի ու պատպիսկի մասին մի մոռացեք։ Հիմա առանց հեչ մի բանի փոխվենք մյուս վիդեո։ Փոխվանք, ժողովուրդ ջան։ Ահա, արդեն Գևի սայթի մեջ ենք, ժողովուրդ ջան, դոնատը 1700 ալմազ ինքներ է, ժողովուրդ ջան։ Սախ տայնին տապկենք, կվերցնենք, իշքան շոր կա, ժողովուրդ ջան։ Ֆուլ սախ կողնանք կը։ Սկսվավ մեր վիդեոն։ Ուրեմն առաջինը վերցնենք կը, ժողովուրդ ջան, նաբորներից, հետո ստենկը կը, հետո ամեն ինչ, առաջինը կապ չունի, ստենկա, նաբոր, այնպես ամեն ինչ կվերցվի, ժողովուրդ ջան, հիմա միջեկ բարձր լայք հետ դրեք, անպայման պատպիսկա եղեք, որ մյուս վիդեոները ավելի հետաքրքիր անցնի ձեր համար։ Այստեղ ինչի մտանք, սխալվա վերևի։ Ահա, ուրեմն կառնենք սաղ նաբորները, ժողովուրդ ջան, բացի աղջկան սաղ նաբորները։ Դե աղջկան նաբորը ում է պետք, ես չեմ հասկնա։ Ահա, ժողովուրդ ջան, այսպես ուրեմն մտանք բան, ինկուբատորի տեղը, չորս հատ ինկուբատոր ունի, երկու հատ բան։ Իրան, ինչքան գիտեմ, հիմի գևորն է հաստատ կվերցնե դիք, որտեւ իրան չերտյոժ կու տար չէ ստեղ։ Կամին, չէ, կամին։ Բայց ես չերտյոժ էի հանել, ժող, չէ, ես չէի հանել։ Չէ, միշտ, բայց մի հատիկ եմ կամին կմնա, դիք շատ հեշտ է հավաքել, եմ ամեն չերտյոժ։ Հաստատ գլավնին գևը կվերցնե, ուշադիր կերնիկ մեր վիդեոներին, անպայման կտեսնիք։ Գլավնին, ժողովուրդ ջան, շատ սիրուն է, բայց ես իմ սայթիս մեջ կուզեմ վերցնեմ, ուղղակի շատ թանկ կնստի։ Եթե զեղ չկա, գոնե կնանք մեր երկու հատ վրցնենք, լավ եմ տա, մի համ կամ երկու հատ չերտյոժ, մե երեք հատ է կամին է պետք, հաստատ կվերցնեմ։ Ժող, էս գլավնի նաբորը իրոք շատ սիրուն է, բայց թե եթե ձեզ խորհուրդ տամ, չվերցնեք, որտեւ դիսիկ այն շորը չի որ պետք է եղնի, նայեք, սիրուն է, բայց մենակ վերխի համար ասենք։ Եթե ես, օրինակ, իմ դուրս եկա, վես վերցի, եթե ձեր դուրը չի գա, խորհուրդ կտամ չվերցնեք, որովհետև այդպես է։ Բան չէ, այս ձև նաբորն է, կառնենք, ժողովուրդ ջան, տղուն է։ Դիկ ունը ես չգիտեի, որի loot box է, ժողովուրդ ջան, երբ որն է բացել ու այդպես եմ տեսել, ինչ loot box է։ Դե չէ, ես չէ, չոգ է։ Այս հինգ ալմազով որ կա, դիկ MP5-ի loot box է, հաստատ քիշեմ։ Ժող, ստեղ կալաշը ու բանն է կարելի առել, գիտեք, չէ՞։ Սկառ է, տայնի, սկառ ինչքան քիշեմ, սաղ առել ենք, մենակ մնացել է կալաշը առնցվի 20 հատ ու պոմպ կեղնի։ Ահա, դրապավիկի loot box-ներ, ժողովուրդ ջան, շատ լաւ է, դիգե պիտի վերցվի։ Բայց ինչքան քիշեմ կվերցնեք է որը։ Մագի չեմ իշե իշխե, ժողովուրդ ջան, տեսել եմ, բայց մոռացել եմ։ Այս նաբորը հաստատ կվերցնե, որովհետև շատ սիրուն նաբոր է։ Լկրեք ձեր դուրը կուք այս ռոզվի նաբորը, ռոզվի է, բայց շատ սիրուն է, ժող։ Ես այս սետով սաղ օրը ֆռամ կասենք։ Գլավնի նաբորն է կվերցնե, ժողովուրդ ջան, բայց տանի սիրուն չէ, դուր տեղը կնային լաքասայի նաբորը մտնեին, սենք դիկ ավելի լաւ կեղնի։ Այդ նաբորը իմ դուրը շոր կլոնի նման լաքասայի նաբոր կա, ժողովուրդ ջան, այ դիկ։ Ինձ թվա տեսած կեղնիկ։ Դիկ էլ է շատ սիրուն։ Ահա, սկառի loot box-ները գնաց։ Ա, չի վերցնե։ Ա, չի վերցնեցինք, մոռացել էի։ Գնացինք, ժողովուրդ ջան։ Դե դուք վիդեոն արդեն տեսել եք, որ ես դրապավիկ քանեմ, սիկ ավելի ուշ գցեմ գա ժողս, բայց դե ինձ համար ի՞նչ տարբերություն։ Այսիկ հաստատ պիտի առնենք, ժողովուրդ ջան, հիշեմ գա։ Շատ լաւ է։ Ու փոխվավ մեր մյուս վիդեոն ու էլի նույն վիդեոյից շարունակվա, որ այս նաբորը կառնենք։ Ահա։ Այս նաբորն է առանք, շատ լաւ է, շատ սիրուն նաբոր է, ժողովուրդ ջան։ Հələ գրեք ձեր դուրը կուքա, բայց ստեղից դե կարելի է կալաշի loot box-ները առնել, բաները առնել, բայց չգիտեմ, կե որ իշկեն է։ Հա, իշքան քիշեմ կմտնի ջեքփոթ կֆրցնե, բայց դե առել ենք արդեն այս անդերության loot box-ները, սկառի ամբողջ loot box-ները վերցրել եմ ես, բայց կալաշը լը չենք վերցրել, բայց կալաշն է կարելի է վերցնել, այդպես շատ հեշտ է, ասենք յոթ հանելը։ Հələ գրեք ի՞նչ կարծիք ունիք, ժողովուրդ ջան։ Ինձ թվա հեշտ կեղնի, էլի հանել ես Ջասթին Բիբերի նաբորն է, նուրով է լավ, որ կնաս սաղ շորերի վրա հագնիս։ Ահա, ժողս, ստեղ ուրեմն մենք արդեն կլոնը ֆրցրե հանել ենք այս մեր վիդեոյի մեջ, բայց այդտեղ գևը կուլակ կֆրցնե ու չեմ հասկնա ինչի։ Ահա, ուրեմն ստից մեզի չի տա ոչ մի նորմալ բան։ Գնացինք մի հատիկ մե։ Ու առաջի կամինը։ Այ, ես կուլակ չունեմ, բայց կուզենայի մի համ կուլակ ունենայի, ժողովուրդ ջան։ Վայ, ինչ ավտո է կանցնի։ Չոք, չոք, է մարդ վիդեո կնկարը ամոթել է։ Ահա, ժողովուրդ ջան։ Գնացինք, ստեղ 19 դեղավ, դիգնայինք ինչ տվե մեզի։ Ոչ մի նորմալ բան, ինչ եղես չոք եմ գա։ Հա, էլի։ Մենակ վեկտորն է, այդ վեկտորն է, ես навсегда ունակ հանել եմ։ Ինչ խմ հանե, հա, չէ, բայց գևորն է ուներ այդ վեկտորը навсегда, չի ֆրցնե։ Շո հաստատ գևոր այդ վեկտորը навсегда ունի, ես քիշեմ։ Ինքնից շուտ է հանելիք սենք։ Չէ, այսիկ արդեն անիմաստ է, ժողովուրդ ջան։ Այսպես բաներ են էլը։ Մեկի հաստատ չի տա համբալ խաղը։ Չէ, ժողովուրդ, չտվավ։ Մի խոսքով հանինք սաղ տայնի նաբորներ, հանինք երկու հատ կլոն, մի համ պոմպ վիդեո, իջեք վար ձեր լայքերը դրեք, անպայման պատպիսկա եղեք, իջեք վար կոմենտների բաժնում գրեք, թե դուք ինչ կսիրեք։ Սկանով վերջացնենք, ժողովուրդ ջան, երևի արդեն, որտեղ վիդեոն է պրծավ 14 րոպե էր։ Ցտեսություն, հաջողություն, կհանդիպենք մյուս վիդեոներում, ձեր հետ էր Գրիգը։ Մերսի մեր այսօրվա վիդեոն նայելու համար։ Մենակ կխնդրեմ, մի հատիկ հավաքեք 150 լայք ու վերջ։ Գնացենք, ժողովուրդ ջան։ Qanday mekan.